No nii, head kolleegid, tervist! Ikkagi keegi ilus, kena inimene on siin väiksel ekraanimel meil. No, ja rullu. Alustame siis tänase kohtumisega. Minu nimi on endiselt Jüri Kurvits. Olen Tallinna Ülikooli matemaatika taktika lektor ja Tallinna Tehnikaülikooli siis matemaatilise analüüsi lektor. Teen palju huvitavad asju ja täna on mul siis siukene hea võimalus rääkida, tutvustada teile sisuloome keskkonda. Et sellega, ma olen ise seda kasutanud, et ma pidevalt seda kasutan oma tudengitega ja kõik märgib ütlevad seda, et ka edaspidi hakkan kasutama seda sisuloomet, sest sisuloome kindlasti hakkab lähiajal arenema ja võimaluse tekib juurde, ütleme, mugavamasta kindlasti muutub ka õppejõuduleks õpetaja jaoks ja ka õpilaste jaoks, nii et tulevikusel vahendil on. Ja Marina, kes on ka Tallinna Ülikooli siis töötaja, tema on küll õpikeskkonnale arendaja, nii et teete alle siuksed asjad nagu sisuloomed ja muud sarnased väga hästi sobivad, meeldivad ka tegeleb nendega. Nii et me oleme seda sarnased asju kasutanud väga palju ka Digiõppe Varamu projekti raames. Tõenäoliselt olete kuulnud sellest, sest ma näen, et Digiõppe Varamu materjale kõvasti kasutatakse tegelikult praegu. Ja need on praegu e-koolikotis olemas. Ma hakkan ka teile kõiki need linki, hakkan ka teile. Hakkan neid siia chati panema, et kes ei ole veel mingil põhjusel e-koolikotti kunagi sattunud või ei ole mingil põhjusel kuulnud sisuloomest. No okei, me ei olegi suurt reklaami sisuloome teinud juba, nii veel on ja. Aga see ongi esimene webinar võib olla sisuloome teemal. Aga no, ma ei tea, hakkame vaikselt pihta. Et Marina oli ka Digiõppe Varamu raames meil haridustehnoloog ja tema aitas väga palju siis autoreid selle nende õppematerjali loomisega. Ja kui nüüd hakata seda asja teile selitama, ma ei teagi, nüüd ongi kaks võimalust, kuidas alustada. Et üks asi on sisuloome keskkond, mis nagu võimaldab teil neid õppematerjali luua. Ja teine on siis e-koolikott, kus on võimalik siis vaadata teiste poolt juba varem loodud asju. Ma tahaks ka öelda, et Digiõppe Varamu projekt, mille raames loodi ka väga palju sarnaseid õppematerjale, siis see platform oli teine ja nüüd sisuloome platform on sarnane, aga ta on uuem lihtsalt. Et see ei ole päris üks ühele ja sellega peaks arvestama. No nii, Maria, mis sa arvad, et midagi me alustame? Kas võtame sisuloome kohe lahti võib-olla või? Me võime ka niimoodi teha ja enne kui me võtame lahti, me võime küsida õpetajate käest, et kuna meie kõik hetkel katsetame distants õpet, te võiksite panna kirja, millised väljakutsed teil on hetkel, millised, ma ei tea, väljakutsed õppelastel teil, millised probleemid tuleb välja, mis on, ma ei tea, keeruline selle distantsõppe korraldamisel ja nii edasi, et kuna Jüri siin paneb meile ekraanile kõik, mida ta tahab panna, et te võite nii kaua kirjutada. Ja siis meie mõtleme, et kuidas kasutades seda keskkonda, millest täna me ei räägime, meie saaksime tegelikult mõned meie väljakutsed või probleemid lahendada. No nii. Mm-hmm. Kui teil on küsimusi ja probleeme, võite julgelt chati hakata kirjutama neid. Me siis kindlasti vaatame. Mina panin aga samal ajal chati teile kaks asja. Ma valin teile kaks linki täpsemalt, e-koolikott.ee, siis ma avan kohe selle e-koolikott.ee keskkonna ka. Aha, aga sa tead enne võib-olla, mida ei küsida, kas inimesed kasutavad arvutit või telefoni? No, see vahet ei ole tegelikult. Kuidas kasutad, nii kasutad. Et põhimõtteliselt siis suurt vahet ei ole tegelikult. Aga kui keegi lihtsalt on arvutis, siis ta teeb lahti eraldi aknas. Ja selle lingi, aga kui keegi kasutab telefoni, siis lihtsalt vaatab ekraani peale. Siis ei midagi teha, jah? Muidu, jah, kui ta läheb välja, siis jah, ta ei kuule meid minu arust. Nii. Okei, esimene asi, et kui te tahate üldse näha, et kohe ma räägin, jah, et kui te tahate üldse näha, et kuidas need õppematerjalid välja näevad, siis kõige lihtsam on tegelikult vist minna e-koolikotti, et rausalt teile. Et nüüd vaadake esimene minu poolt saadetud link, võtke ja avage see lihtsalt praegu.
siin on ikoonide küsimused ja. Et ma soovitan teil praegu, avage kõik see e-koolikott.ee, et võtame niimoodi praegu. Sest jah, ega tegelikult me konkreetse probleemi praegu lahendada ei oska. Võibolla Marina hakkab üldiselt nippe pärast meile. Selle, mille kohta? Noh, mingid, noh, kes küsisid, mis on probleemid, mis on need eesmärgid. Ja. Et noh, et niimoodi konkreetnes sisse lineaar võrrend on, jah, see on hea teema. No. Mis ma lükkasin öelda? No siin selle peale, kui ma võin kohe kommenteerida, ma võtsin tegelikult Desmos ja Teacher Desmos keskkonda soovitada. Et, see tuleb meil avel ka veel. Jah, selle sa räägid. Täna on ikka sisuloome. Ma arvan, et räägime parem sisuloomest. Ja sisuloome ka võib kasutada selleks. Mm-hmm. Okei, okay. Ma vaikselt alustan siis selle asja loomisega nii. Kus ma tahtsin näidata teile? Ma tahtsin teile näidata vist, mul nii palju aknud lahti lihtsalt. Et ma pean nüüd mõtlema, et ma tahtsin vist, ma mäletan, et sorry, ma pean vaatama, et millise akna ma avan teile. Nii, okei, okay. Nüüd ma leidsin selle õige akna ette üles. Nii, nüüd te näete siis põhimõtteliselt minu arvuti ekraani on ju. Et nüüd on teil ees e-koolikott.ee. Siin on nüüd avalehel olete olemas digiõppe varama materjalid, matemaatika materjalid, loodusvaldkonna ja kunstide ja nii edasi. Ja põhimõtteliselt, noh, ma olen matemaatik, ma avan matemaatika, aga noh, sisuliselt ei pea tegema niimoodi. Kui ma avan selle matemaatika, siis siin tuleb nüüd, näete, kõik laia matemaatika asjad ja kitsa matemaatika asjad. Kõik kursud on siin olemas. Ja kui ma avan mingisuguse, ma ei tea, näiteks vektorite teema, ma võtan näite vektorite teena, siis nüüd siin, see on see viies kursus, laia matemaatika, siis näete, et mitu korda seda vaadatud, noh, siin üle 2000 korda seda vaadatud, kes on autor juhuslikult olen mina. Ja nüüd on siis see sisukord. Ja see põhimõtteliselt avad suvais asja, ma ei tea, näiteks, ma ei tea, vektorite skalaarkorrutis. Ma teen lahti selle, plärtsti. Nii, ja nüüd ta hakkab üles laadima. Matemaatika asju laeb vahest tunduvalt aegsemini. Eks siis eriti need õppematerjalid, mis on täis geogebrasid ja see tahab aega võtta. Nii et võtke asja rahulikult selles mõttes, et tuli laeb mul kiiresti. Niimoodi. Et selles mõttes sellega peab arvestama. Ja. Ekraan udune. Kas kõigil huvitav on, kas kõigil on ekraan udune või? Ei ole. Okei. Okay. Väga hea. Nii. Okei, okay, nüüd te näete, et siin on mul nüüd siis hulganiste õppematerjale, siis vektorite skalaarkorrutise teemal. Nii, näete, siin on esimene 6.1 on ju, tuleb mingid ülesanne tulevad, ülesanne 1, ülesanne 2, ülesanne 3 on ju. Siis lõpeb see osa, hakkab järgmine osa ja siin on põhimõtteliselt vasakul pool veel olemas ka siis sisukord põhimõtteliselt, jah. Sa saad kohe hüpata, näete, siis nende alapunktide vahel. Näete, siin on näiteks nurk kahe vektori vahel on ja siis näete siin, et on mingisugune sissejuhatav teooria vaikselt, aga teooria ka selline, et seal on mingid lüngad vaja täita, on ja. Näiteks esimesel vähemas slaidil. Siis siin tuleb edasi meil ka terve ports ülesandeid, mis moodustavad ühe terviku. Nii peate arvestama, kui te uurite need mõppematerjale digiõppe varamu projekti raames loodud õppematerjale, siis osad mõppematerjale on väikse jupiga, noh, nüüd mingi väike asi tehtud on ju. Aga teine on selline mahukam asi. Näiteks see objekt, mida ma praegu vaatan, nurk kahe vektori vahel, tulebki näite esimene osa, siis tuleb ülesanne 1, mis on tekst lünkadega, osa 2, mis on siis lohistamise ülesanne ja siis lõpus tuleb mingi joonis veel, on ju, mis käib mingisuguse ülesande juurde. Ja näete, siin ta nüüd lõpeb, näete. Et see ongi siis nagu mitu osa siin sees. Ja nüüd on kõige kihvtim on see, et te võite seda kasutada loomalt siin juba sees, e-koolikoti sees. Aga võite alla laadida ja siis üles laadida. Näete, siin all, vaadake, vasakul pool, on olemas allalaadimine. Kasutada õigused, vistutamine ja teadmiste kontroll. Mina näiteks väga palju vistutan. Mida tähendab visutamine? Tähendab seda, et ma panen selle sama asja, panen oma näiteks Google Sitesi sisse, lärtsti. Ja kasutan niimoodi. Noh,
kui teil on mingi kinnine keskkond, kus te õpilastega töötate, on ja. Et seega võib nii võib ka olla, on ja. Ja, see on, ja, ja, ja. Et Moodle'isse neid asju saab anna, sest Moodle'is aru vist meie valemitest, on ja. Minu tead. Ja, ja, ja. Et selle peaks nagu siis arendama siis, noh, selle, ja, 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 et me ei sobiks. No nii. Okei. Okay. Siin küsimusi praegu ole. Nii et sarnaselt saad otsida materjale ükskõik, mis aines. Näiteks praegu matemaatikast. Nii. Ja siin on olemas ka teadmiste kontroll. Ja see on selle jaoks tehtud, et kui te tahate näha, annate õpilastele töö ja tahate vaadata, kas te midagi teeb üldse kodus või tee. Aga ma näitan seda teadmiste kontrolli sisu loome põhjal, on ja. Sest siin on ta sarnane. On ja. Nii. Meie eesmärk põhimõtteliselt ongi selles, et kui sa armastad seda objekti, mis sulle praegu siin keegi lõi, hea inimene on ja, näiteks see sama nurk kahe vektori vahel, sulle meeldib see objekt ja sa tahad seda kasutada, siis põhimõtteliselt kõige lihtsam on õpilastel anda seda vist niimoodi, et sa teed selle lahti eraldi. Et vaata, siin on olemas see sama Jüri Kurvis nurk kahe vektori vahel ja open link in new tab ja siis ta avab selle eraldi sul. Näete, kohe, pers, näe. Ja nüüd on ta siin eraldi lahti, siis siin nüüd ta enam, näete, ta on nagu, näete, 150 inimest on seda lahti teinud eraldi niimoodi. Et nüüd sa võid ainult selle, näiteks sellele anda lingi õpilastele, värsti. Et sa ei pea ütlema, et kuule, võtta too, võtta sealt ja alapunkt 62. Noh, praegu võib ka anda kodu, noh, lähed ülesse, teed kopid, näed selle aadressi ülevalt ribalt on ja viskad õpilastele ei kooli või stuudiumisse või ükskõik kuhu sa paned seda on ju. Või enda keskkonda. Ja siis, kui see Karl su õpilased ei leia, no mingil põhjusel, kuigi see ei ole väga tänapäeval reaalne, kui sa ikka mitu korda näitud lastele, siis sa saad hakkama juba sellega. Aga noh, kui sa selle asja nagu oled eraldi lahti teinud, siis eraldi, siis on eriti lihtne. Ja. Viskad õpilastele ainult selle lingi, ongi kõik korras. Nagu võtsin teile, näete, hopp, võidad üleval ainult selle ja viskad lastele ja ainult see ongi lastele ees. Avaneb ainult see ja siin pole mingit küsimust enam on ja probleemi. Nii. No see selleks on ja. Aga mis mind huvitab praegu? Mind huvitab see sisuloome keskkond on ja. See on see teine link, mis ma teile saatsin on ja. Ja sisuloome keskkond ma veel ütlen, ta on valmis, aga ta hakkab arenema. Ja, et sellega peate arvestama. Nii, et see ta muutub aina paremaks. Ja. Nii. Vasakul pool on alla laadimine. Vajutan. Nüüd ta teeb lahti mul midagi ja ütleb save file. No ma ütlen save, why not on ja salvestame. Näete, siin te näete juba mul, palju mul asju on keegi midagi salvestanud juba. No siin on, ma olen siin igasugus asju proovinud täna juba, kaasarvatud täna. Ja save vajutan, kõik. See läks nüüd mul desktopile, nagu sa nägid on ja. Ja nüüd oleks hea, kui ma saaks selle lahti kusagil on ju, ja enda materjalina selle esitanud. Mm-hmm. Nii. Sest see sisuloome, see on see keskkond, kus saab neid asju teha, luua, muuta, otsida mingis mõttes ka. Nii. Kus see on siis? No, ma saatsin teile linki enne ka. On ja. Nii. Chatis, vaadake mu chatis, see ei ole väga kaugel. Siin teine sisuloome.ekoolikud.ee. Panen uuesti teile, kes ei tea veel. Nii. Võtame lahti nüüd selle. No minul on ta lahti tehtud. Vaadake, minul näeb see niimoodi välja see. Nad näevad sinna ekraani, et kui sa vahetad kardi. Nad näevadki minu selle praegu, mis on mul see Firefox ja mis on mul see praegu. Ja. Mm-hmm. Nii, te näete praegu. Mina olen sisse loginud. Teie aga ei ole. Mm-hmm. Teie peate logima sisse. Siin muud võimalust ei ole. Ma pean nüüd vahetama natukene seda ekraani. Ma pean nüüd võtma ja näitama teile, kuidas see asi näeb välja. Siis... Mujal, kus kohas see on mul? Miks mul peab olema alati nii palju aknad lahti, et ma ei suuda leida? Siin ongi va? See. Nii, share. Näete, kui te nüüd avasite selle esimest korda, siis on teil selline asja ees. Ja näete, siit te peate sisse logima. Haridi sisse logimine. Ja, et vajutate sinna peale ja siis te avaneb. Kui te ei ole mitte midagi Haari idee kohta veel kuulnud, näinud, lugenud, siis paremal pool on siin on tutvustav tekst. Siin mainitakse minu mõelest ka õpilasi ka, et, või lapsi. Ja,
Nii et igatahes te peate selle konto looma endale. Ja. Mina sisenen, ütlen ausalt teile, alati mobiilideega. Kiiresti ja rahulikult. Ei ole probleemi. No, Marina logib sisse e-posti kaudu. Nii et kuidas tahate, nii ka tehke. Nii et igatahes mina teen niimoodi. Noh, te näete need võimalused. Loo konto, kindlasti loo endale konto. Ja siis on teil mugav seda asja kasutada. Ja. Nii. Okei, nüüd ma panen jälle selle akna kinni, sest see ei ole aktuaalne meie jaoks. Ma lähen siis sinna, kus ma olen sisse loginud. Ja. Et ma näitan teile, et kuidas see asi väljeneb, kui ma login sisse. On niimoodi. Nii, meil on 124 inimest vaatamist. Väga tore. Nii, vaatame, kus on siis. Share. Nii. Oletame, et mina, Jüri Kurvits, logisin sisse, vajutan minu konto. Näete, 7 kuud ja 1 nädal ma olen siin juba 7 kuud ainult. No, okei, paistab, 7 kuud olen ma siis ees. Nii, et jah, siin muud ei ole, kui praegu siin on olemas otsi, lisasisu, eks siis, kas siis tahad täitsa puhtalt lehet alustada või tahad siis nagu üles laadida ja. Või kopida, seal on üks vägev asi, veel kopime ka loominud, tekkinud nüüd. Nii, on olemas minu materjalid, no ma võin vajutada, vaadata, kas mul on seal midagi täna või? Mis mõte täna? Üleüldse. Näete, on mingi ruutvõrrand, vehtel siis skalaarkorrutis. Näete, täna olen hulganisti materjali pannud juurde. Olen ka märtsikuus. Nii, siin on ikka, noh, on ikka mul materjali. On, ja. Nii. Ja minu teadmiste kontrollid on. Ja. Et sellest räägime eraldi. Nii. Avaleht. Noh, avaleht on suht praegu tühi, aga see hakkab täienema. Ma olen kinda selles, et siia tuleb mingi midagi ilusat ja ägedat. Nii. Ja kõik materjalid. Vajutate siin ülevalt kõik materjalid, siis näete, et tänase päeva jooksul olen materjali ainult mina lisanud siin, näete. Aga eile oli siin, näete, Kaili ja Ilana ja Veronika Rogolevich, Tallinna ülikoolist. Ja nii edasi, näete. Ja Martin Saar pani keegi polju Sahariid. Okei. Nii et näete, siin on näha siis, kes need viimased asju on loonud. On, ja. Et siit võite siis surfata. Ja. Aga no, aga sisuliselt te võite ka mitte surfata, kui hakkate otsima, ma ei tea. Noh, kui teil mingisugune, ma ei tea, mingi asi uurida, näiteks Vene, noh, panete otsi, on näete Vene impeerium. Noh, miks mitte, nii? Nime järgi. Kui te tahate Jüri Kurvitsa materjalit leida, siis te võib panna kirja lihtsalt Kurvits. Paneme Jüri Kurvits, näete, siin keegi juba otsis Jüri Kurvitsa. Võib lihtsalt Kurvits panna. Kurvis lihtsalt, näete. Ja siis tulevad näiteks Jüri Kulti. Oh my god, see natuke rohkem juba. Tere, noh ma ei tea, ma arvan, et ärge tere vaadake, seal ma arvan, peale tere ei olnud üleagi. Ja siin on osa mustandi. See näeb seda, et peate vaatama, et kui teil on päris mustand, siis ärge tehke nii nagu mina, on ja. Ärge avaldage vist seda, noh, selles mõttes, et mis sa ikka avaldad mustandit, on ja. Aga muidu ikka avaldage. Et siis muidu, kuidas me oma vahel hakkame siis jagama, on ja. Et meil on oluline ju leida kellegi oma, teha sellest koopia ja siis hopp ja siis muuta ära ja anda oma õpilastele. See oli loogika. Aga okei. Aga esialgne autor vist jääb. Mina arvan, et minu mõttes see jääb. On näha, kelle oma see koopia on. Jah. Mm-hmm. Nii et jääb näha. Et autori õigused salvestatakse. Jah. Ja. Nii, okei. Nagu ma tahtsin neile öelda, ma tahtsin näeta, kuidas käib uue sisu loomine. No, tahad teha niimoodi? Ei, muidu laps. Laps läks külm kappi, siis te näete, mis meil on külm kappis. Läks külm kappi. Ei, midagi erilistades mõttes, et no, nii nagu ikka eri olukorras. Söök. Nii, okei. Okay. Hakkame siis nüüd lisama uut materjali. Ja. Just seda, mida ma enne laadisin alla, mäletate. Te võiks juba meelest ära minna, meil on nii pikk sissijuhatus. Et jah, no ma pean vajutama lisasisu siis või? Lisasisu, nüüd ta viskab välja siin igasud asju mulle, näete. Mingid fill in the blanks, mis on siis tekst lünkadega. Course presentation, mis on siis presentatsioon. Interaktiivne esitlus. See on lihtsalt esitlus, see on interaktiivne esitlus. See on esitlus,
mille sees võivad interaktiivsed ülesanded olla, saama tekslõmkadega, true, false. See tahad, et mina rääkisin Jürgen? See on niimoodi nagu, vaik, Marin. Mul ei väga ahju. Kõik korras. Tegelikult siin te näete, et terve listi interaktiivsed appid või ülesanded, mida te võite kasutada. Või mallid, jah. A5B mallid. Jah, Jüri Lohist on natuke alla poole. Et me näitame, et tegelikult need on siin päris, päris palju. Hästi erinevad ülesanded, flashcardid ja ma ei tea, interaktiivne video, viktoriinid. Multiple choice on siis valik vastus on ju. Ja. True false ülesanded, see lohistamine ülesanded. Drag drop on lohistamine. Ja, just ja. Nii. No siin on, mida teha. Erinevaid. Find erinevaid. The hotspot, see tähendab seda, et siis pildi peal sa pead vajutama õiges kohas. Kõpsed, jah, just nii. Ja, et näiteks leia ekstreemum punkt, ja. Leia ekstreemum koht. Mis see vahe on, jah. Okei, nii. Meie aga praegu hakka nullist looma ise. Me ei leidse mingi ägeda asja juba üles, on ja digipa varamu projekti raames loodud asja. Ja nüüd ma vajutan laadi üles. Näete, mitte loo sisu, vaid laadi üles. Ja nüüd ma võtan laadi fail üles. Ja kus see fail oli? No nurk kahe vektori vahel, on ja. Nii, nurk kahe vektori vahel, open, letsti. Ja nüüd vajutan kasuta. Ja nüüd pean rahulikult, ei vara veel, näete, midagi tegi seal, ma ei tea mida. Oh, nüüd paistab, et laadis üles. Et vahest... Ja, et vahest ta hopp ja siis, kui küldud juba valmis on ju, siis tegelikult ta ei salvesta. Sa pead, ja sa pead ära ootama, kuni ta ikka, noh, laeb seal üles kõik. Ja, näete, kolum laeti edukalt üles. Kolum tähendab seda, et see ongi objekt ise. Kus on mitu H5P-d erinevad sees. See ongi kolumn nagu on ja tulp või kuidas seda öelda on ja. Ja. Nii, mis see on siin näete? Siin ongi, nüüd ma pealkiri panna. Mis asi see oli? Nurk kahe vektori vahel. No nurk kahe vektori vahel. Nii, kahe vektori vahel. Panin pealkirja ära. Nii, nüüd hakkan vaatama. Siin on ka Jüri Kurvitsal, kes oli see autor kunagi mingi pealkiri. No ma võin selle muuta. Kes see segab mul siin muuta nüüd asja on ja. Näete, siin ongi näete. Esimene sisu, noh, sinises riba järgi saab aru kohe, et kus kohas see algab on ja on course presentation. See ongi siis nagu presentatsioon interaktiivne. Ta võib olla mitu slaidi ja iga slaidil on siis mingi tegevus. Noh, näete, mul on siin praegu ilma pealkirjuta course presentation on ja. Siin võib juhend kutlaste olla. Näiteks siin. Katsetage esitluse või ma ei tea, katsetage kõik ülesanded, mis on esitluse sees. Ja. Siin lühikene juhend õpilastele võib olla. Loomulikult täna me ei jõua Marinaga teile selgeks teha kõik need nipid asjad. On ja. Lihtsalt ma näen siin, et mul, ma vajutasin kaks korda siin peale. Näete, siin ma saan, hakkan nüüd nägema, mis seal sees on. Ja ma näen siin, et mingid vektorid on ja ma näen, et siin mingid sümbolid peed, neid ei ole vaja. Minu mõelest, et enam ei kuva neid. Ja, et siin peate vaatama, et need on erinevad versioonid siin olnud ja näete, need peed ma kustan ära. Kõige kihvtim on see, ma teen natuke suuremaks ikkagi selle, et te saate kõike seda sisu muuta. No me hakkasin väga palju muutma. Ja, aga hetkelt ta võib olla, ma ei tea, hirmutab natukene. Ta väle näeb sellepärast niimoodi, et siin on valemid. Matemaatiliselt valemid on kirjutatud tehe abil ja sellepärast te näete hetkel või sellise teksti. Aga kui te ei ole matemaatika õpetaja, siis ärge muretsege. Siis on vedanud. Vedanud, jah. Tegelikult ei ole nii keeruline kui tundub. Lihtsalt mina, kes tegelesin sellega mingi hetk kaks kuud, nii et ma muud ei teinudki, siis loomulikult ma panin neid asju juba lihtsalt kinni silmi. Ütlen ausalt teile. Esimene kord on natuke imelik teha seda, aga pärast see läheb kõik päris kiiresti. No okei. Okay. Siin saab see läbi asi otsa, hakkab uus asi, siin pihta näete, esimene ülesanne fill in the blanks, tähendab seda, et see on siis tekst lünkadega. Aga valmis on valmis esitusele, kas ja, näete, siin peab valmis kirjutama, jah. Ja, siis esitus jälle. Ja. Aitäh, Marines ka. Palun. Näete, siin on teine slaid, aga teise slaid on mul ainult valem, mis on vaja kuune pealt peast teada. Või eks see nali või sama, ma ei kujuta. Võib-olla nali. Mine küll ei meelita. Nii, esimene ülesanne. See oli siis nagu sissijuhatav tekst on ja see minu course presentation. Siin tuleb nüüd ülesanne üks, mingisugune asi, kusagil tuleb siis mingi ülesanne kaks, no nii edasi. Okei, okay, igalas ma kerin kõik läbi, siin on kõik asjad olemas on ja. Näete, ja all on näita nuppe, allalaadimine, visutamine, autoriõigused, autoriõiguste nuppu ja avaldanud. Avaldanud ongi see, et
teised kõneksid . jah , just nii , teised saavad leida . aitama , salvesta . aga Jüri , kui näiteks mina võtan linnukese maha , aga tahan jagada oma põlastega , kas ma saan teha kui see on materjal on avaldamata , aga ma saan õpilastega kasutada lingi kaudu või ? ma ei mäleta juba . ei mäleta jah ? ma mõtlesin . peab mõtlema . või see on lihtsalt mustand ja lind puudub ? ma ei mäleta . ma arvan ikka saab . okei , siis te võite katsetada . katsetage ise , ma , sest mina avaldan , nagu saad aru , isegi see tere kool , kui sul oli seal , avaldasin . no näete , nüüd ma , põhimõtteliselt kõik valmis mul . näete , kõik töötab . kõik on ilus , vedas . kas või hakka kohe tegema teadmiste kontrolli teile . aga noh , kuna need teemad on siin natukene vastikud , näete , siin veel on , näete , B-täht , selle peab tähistama , selle peab kustutama . et huvitav , et noh , et seal töötab , aga siin uues trumpolis ei tööta . noh , et on vaja vaadata lihtsalt , et ma ei tea , miks ma panin need asjad , no okei , ma mäletan . see oli paragrahvi muutmine ehk siis lõigu muutmine , et see vist pidi niimoodi töötama . aga lihtsalt ma näitasin teile , kuidas asi käib . nii , nüüd vaatame minu materjalid . Kus on minu materjalid ? no näete , ongi need , nurk kahe vektori vahel on olemas siin . aga vaata nüüd küsimuseks igaks juhuks . küsimusi ? minu meelest küsimusi ei ole , minu arust nii selge on kõik , et küsimusi ei ole . jah . ahah , okei , siis edasi . nii , et vähemalt ma ei ole nagu märganud , et keegi oleks jah , midagi seal chatis kirjutanud . ahah , okei . vaat siuke lugu , niimoodi käib sealt siis transportimine siia . võite arvestada , et ma ei tea , matemaatika puhul võib juhtuda niimoodi , et ta ei lae üles , ütleb , et mingi viga tekib . ja ma olen avastanud , et no siin pole midagi teha ka vist , et siis ongi need , et seal oli üks truppal , see ehk siis keskkond , näete siin all on ka , näete jooksutav truppal , näete siin kirjas . aga siin on uus versioon ja on asju lihtsalt , mida ei saa , aga põhimõtteliselt peaks enam-vähem töötama kõik põhimõtteliselt . niisiis , mul on siin üks äge materjal Eesti kolme kuningriigi valduses . ja kui ma lahti teen selle , siis see on ka üks materjal , mis on tehtud Digiõppe varem projekti raames , aga nagu näete , see ei ole üldse matemaatikaalane . ma täna võtsin e-koolikotist ja päeval siin paar tundi enne meie kohtumist laadisin alla , siis näete ajaloo teemalise siis H5B objekti ja koppisin selle nime ka , nii et see ei ole üldse minu poolt tehtud , on ju  nii ja siin all rights of use , kui me loeme , mis , kas siin on midagi näha või ? See on see pildi kohta , et see on Regio autor , okei okay. , ja mis on see litsents ? nii , aga ma muidu ma ei näegi , kus oleks veel autor siin . ma praegu ei näe , et kes on see autor . oota , et on näha , et sisestatud on Jüri Kurvitsa poolt , aga kes on see autor on , ma siit ei näegi . nii , rights of use , vot huvitav jah , aga no okei okay.  Mida ma tahan teile veel näidata ? kujutage ette , et teile hakkas meeldima minu Eesti kolme kuningriigi valduses objekt , mis tegelikult ei ole minu oma . tahate endale kopi teha ? siin sisuloomes leidsite , kujutage ette , tegite siin otsi , leidsite selle üles . no aga võimegi panna Eesti mingi kolme , huvitav , kas ta leiab üles selle niimoodi , kui võtta Eesti kolme , näh , leiabki onju , Eesti kolme kuningriigi valduses  kui me paneme lihtsalt Eesti , siis ta leiab vist igasuguseid asju siin . näete jah , näete Eesti välispoliitika ja oi kui palju siin ja Eesti Vabariik ja on minu oma siin number kolm , näete . nii jah , näete , ütleb , et kes on sisestaja ja nii edasi , okei okay. , avan siis enda oma . oletame , et mulle , ma loodan , et ma ei räägi liiga kiiresti , sa saad aru , mis ma räägin . okei , väga hea , Marina saab aru , tubli . mulle meeldib see , aga ma tahan muuta , mida ma tahan muuta , näiteks . Neli küsimust on liiga palju mul õpilastele . pean kaks viimast ära kustutama . või tahan või mina arvan , et näiteks Põhja-Eesti alad tegelikult , kellele nad , ma arvan , et nad Rootsile , ma arvan , et kohe kontrollime , on Rootsi , jah . aga ma arvan , et ei ole Rootsi . ma arvan , et Soome hirtsakeele , kuigi see on jama , onju . aga noh , nalja pärast võib öelda niimoodi , onju . Sa tahad panna mingid teised variandid , jah , ei tea , umbes onju . tahad mingid ära muuta variandid onju , kuidas teha seda ? no tee endale koopia sellest , et teed endale koopia , kuidas ? sisuloomes on koopia tegemine ägedam , selles mõttes mitte , et see oleks halb , aga lihtsalt siin on lihtsam minu meelest . või see on lihtsalt võimalus , ma ei tea . ütleme reuse , vaadake vasakul pool all on reuse olemas  loodan , et rahvas näeb ikka meid , sest mitte keegi midagi ei kommenteeri . ma teen vahepeal stop share .
Nii, Urmas tahab juba saada hüplase tulemusi. Kohe, kohe teeme Urmas läbi seda asja ja siis, näe, siis ma näitan seda ka. Näed, user ütleb, et kõik on okei. Okay. Okei, okay, väga hea. Kas saaksite võrrelda Moodlega? Ma peaksin ütlema sellise, et ma olen nii patune, et ma pole Moodlit elus kasutanud mingil väga olulisel põhjusel vist. No, sellised Moodles on keskkond, kus on võimalik lisada materjali, kus on võimalik foorumid kasutada, ma ei tea, chatid, testid luua ja nii edasi. See on terve keskkond õppimise korraldamiseks. Aga sisu looma, see on keskkond, kus saab luua interaktiivsed materjalid. Ja siis pärast hiljem edastada need õpilastele. Ja kui te tahate need interaktiivsed materjalid kasutada näiteks Moodle keskkonnas, siis te võite kas linki kaudu või ma ei tea, embed koodi kaudu, kui ta töötab, lisada lihtsalt juurde. Aga sisu loomas ei ole keskkond, kus meie korraldame õppetööd. Ja. Mm-hmm. Kõik. Valmis. Nii, lähme edasi. Jagame seda asja uuesti. Kus oli siis Eesti kolme kuningriigi valduses? Nii. Tegime nüüd, aha, tahame teha enda koopia, anja. Alati tahaks enda koopia teha, anja, nii, nii. Reuse, vasakul näete kõik ilusti. Reuse this content, vajutame. Nii, liigume ülesse. Muide, jah, kui te näete musta ekraani, siis alati ei ole asi halvasti, lihtsalt liikugi üles poole. Ja näete, nüüd on siin olemas sama võimalus, download as an H5P file. See on see, mis ma tegin just praegu, mäletate, laadisin alla failin, anja. Aga nüüd on olemas copy content, see on see Ctrl-C. Kui te teate, klahvide kombinatsiooni. No kui teil ei ole Maci arvut, siis teate, mis asi on Ctrl-C. Nii, copy content, vajutan. Näete? Nüüd on ta kusagil mälus, mitte minu, aga arvutis seal on ja vahe mälus. Nüüd! Minu mälus ka, jah. Lisa sisu vajutan. Nii, ja vaadake, siin olemas nüüd maagiline nupp, kleebi. See ei pea mõtlema, milline see mall oli. Ma lihtsalt meedis see. Ma lihtsalt meedis. Ja ma tahan täpselt sama. Ja ma tahan täpselt sama. Kleebi. Kõik. Okei. Okay. Kõik valmis. Näe, vaadake inimesed. Näete. Siin on jällegi näha pealkiri. Pealkiri. Siis tuleb ilma pealkirjata tekst. See tähendab seda, et võib lihtsalt mingi teksti panna. Oh, võib lihtsalt mingi pildi panna vahele. Võib panna teksti vahele. Võib panna, ma ei tea, teksti lünkadega, võib panna lohistamisülesande, võib ükskõik mis asju panna vahele. Ja. Mm-hmm. Aga näete, siin on näha, et tegelikult see oli loodud kolumniga, näete, kolumn. Et võeti algul, võeti selline mall nagu kolumn ja kolumn võimaldab sisse panna erinevaid teisi malle. Aga see oli vana Drupalis, nüüd uues Drupalis ei pea enam tegema niimoodi. Aha. Võib lihtsalt. Te paned ühe interaktiivse sisu ja siis ütled lisa sisu ja paned veel ühe juurde, et ei pea enam seda kasutama. Ja siis ta ise moodustab selle kolumni. Ja ei ole vaja enam seda. Nii, aga igatahes te näete siin, et ma võin midagi muuta. Ja. Mis ma siin muudan veel? No? Mis ma siin muudan? Oh, kui palju variante. Näed, Saarema alad kuulusid. Lisa võib-olla veel üks vastuse variant. Vastuse variant? Ja lisa vastuse variant. Ja. No, siin on kirjas lisa vastuse variant. Mis sa paneme siia? Milline on küsimus? Me võime imelikult panna. Paneme ma ei tea. Saksamaale. Ma ei tea. Okay. Ma ei tea. Aga igapäeva see ei ole õige. Ja. Siia ma linnukest ei pane. Nii. Nii, ja nüüd läheme alla. Siin on veel üks mängi asi. Ja nüüd jällegi näete. Mm-hmm. Näita nuppe. No, kõik saate tõrjumult. Juba seda teate. Vajutame salvesta. Nii. Aha, ta ei saa salvestada, siis ma ei pannud pealkirja. Paneme sama pealkirja või? Ma pean pärast ära kustama selle. Ma loodan, et ma ei unusta ära. Paneme siia Eesti kolmkuningi valduses number 2. Et see on teine. Lätsti. Äkki sa võtad linnukese avaldatud. Ja siis proovime kohe või? Jah. Miks mitte? Mäletan, ma olen siuke inimene, et kohe avaldan. Ma lihtsustan interneti kohe korraga. Ma võtan ära linnukese. Okei, okay, ma ei avalda. Salvesta. Nüüd salvestatud. Ja nüüd ma võin... Ma viskan teile chati ja saate kõik vaadata seda asja praegu. Ja siis teie kohe ütlete, kas te näete või... Me teeme kohe teile teadmiste kontrolli, head inimesed. Nii, ma viskan teile siia chati nüüd selle lingi. Nii, ja teeme teadmiste kontrolli. Kohe kontrollime. Esiteks vaadake, kas teil avaneb see või? Vaadake, ma ootan ära. Ta ei ole avaldatud veel.
siis kirjutage. Kas teil avaneb see link või ava? Kas avaneb, kirjutage või ei avane, kirjutage. Aha, nii pärast kirjutage. Okei, nüüd me teame, et kui see on mustan, siis lingi kaudu meie jagada seda ei saa. Okei. Nii, ma kohe teen avaldanud. Nii, salvestate, palutusin. Ja nüüd katsetage uuesti. Proovige uuesti. Refreshige lehte ja siis vaadake, kas nüüd tuli. Saab. Okei. Nüüd peab olema avaldanud, kui tahate lastele anda. Okei, täname. Või sõpradele või kolleegidele või emale, isale või onule või tädile. Et peab olema avaldanud. Okei, nüüd siis edasi. Ärge hakkage tegema, võite teha, aga nüüd hakkame tegema teie teadmiste kontrolli. Vaatame, kui hästi te teate Eesti ajalugu. Just seda teemat Eesti kolme kuningriigi valduses. Nii, ma hakkan jälle jagama oma ekraani. Nii, ops, ma jagan. Nii, tegin lahti. Mina õpetajana, oota, keegi tahab midagi küsida või? Oota kohe. Kas vastusest tal on automaatsed vastuste segamine aja ja peal? Ma arvan, seal võib valida. Ma ei mäleta ka seda juba. Oota, minu arust iga korda paneb nii ja naa mängib sellega. Mul selline tunne. Oot. Tegelikult sellele ma isegi pööranud tähelepanu. Minu mõelest ta segas nüüd küll. Nii palju mina mäletan, jah. Mulle tundub ka, et ta segab. Aga minu mõelest seda peab valima sealt kusagi. Kui on multiple choice test, siis sa pead ise valima, kas ta paneb nii segamini. Seal on olemas see nii-öelda käitumine või midagi sellis. Ega kõiki peast teada on suht raske. Et see ongi see, et sa teed lahti ja vaatad, aha, okei, ja siis uurid. Et sellega peab tegelema päevast päeva, siis sa mõnete tunne pealt. Ja. Kiiresti teha lahti, näiteks oma arvus. Me jõuame. Me jõuame. Teeme varem teadmiste kontrolli meil, mida meil on teile. Nii, ma tahan teha selle objektiga teadmiste kontrolli teile. See tähendab seda, et nüüd siin all ma vajutan teadmiste kontroll. Näete, loo uus või osale. Mina loon, teie osalete. Nii, vajutan. Nii, mina olen õpetaja. Seega mina vajutan loo õpetaja. Nii, pealgiri ajalugu. Ei, paneme vastikult kontroll. Nii, näete, õpetaja e-post, nüüd kõik teavad minu e-posti. Kestus, no paneme 2 tundi, kuigi me panna 1 päev ja 1 nädal. Ja paneme 2 tundi. Ja ma ei ole robot, ma ütlen ausalt teine. Nii, ja nüüd ma vajutan genereeri kood, plärtsti. Nüüd teie head inimesed, kes olete selle asja avanud, liikuge alla. Vajutage teadmiste kontrolli ja liitu õpilasena. Ja siis ta küsib teie kas ka vist... Nimi ja kood. Aine kasi, kus oli juba sisse loginud oma Gmailiga. Siis vaikimise ta võtab. Siis ta võtab vaikimise nagu minul. Nii et kui õpilased teevad oma konto korralikult, siis teil on teada, kes on kes. Et mitte nii, et Priit teeb Mari eest ja Mari teeb Jüri eest. Ja. No okei, kuigi see on ka võimalik tänapäeval, võib ju vabalt anda oma arvuti läbi remote kontrolli teisele inimes, kes on teises linnas. Et see ei ole, see ei ole küsimus tegelikult tänapäeval. Nii, olge head, võtke see kood 122776 ja proovige hakkate tegema midagi. Nii, keegi siin midagi küsib, vaatame kohe chatis. Siis saate pärast vaadata. Aga need, kes praegu tegelikult, kelle avanes asi, siis olge nii head ja lihtsalt proovige seda asja, katsetage. No, te ei pea väga tõsiselt seda asja võtma. Ongi huvitavam, kui teete mõne vea ka, siis me näeme vähemalt. Klikkige, ja huvitus ja võtab aega. Nii, viide tulemustele. Äkki ma teen lahti selle juba või? Jah, uuesti. Nii, ma tegin lahti selle. Kuhu sisestada selle koodi? Väga hea küsimus, Kristi. Nüüd peaks tegema Kristi niimoodi, et... Äkki meie teeme lahti sama lingi uues akus. Õpilasena. Õpilasena, jah. Okei, ma teen selle asja lahti õpilasena. Aga... Okei, siis ma olen nagu ise oma õuks ju nii palju rahvast teinud juba. Okei, ma ei näita. Nii, okei, olete, ma tahan nüüd õpilasena teha seda asja.
vajutan teadmiste kontroll, liitu õpilane. Urmas, ma ei ole Urmas täna. Ma ei tea. Oota, see on Urmas ja materjal võib-olla. Miks ta võtab? Miks ta paneb mulle nimeks Urmas? Ma ei ole Urmas, mida lausad, ma olen Jüri Urvits. Ma ei tea. Võt niimoodi on, kui hakkad katsetama. Võtake keegi siin midagi chatib meile. Teistel. Eks siis kõik Urmasid praegu? Sest kõik on Urmasid praegu siis või? Mul oli tühi, näed, ei olnud. Okei, see on moment, mida meil on vaja arendajatele räägida ja uurida võib-olla. Olen uhken Urmas. Okei, Urmas on olemas meil. Vähemalt Urmas on olemas. Ma ei oska öelda, mille see küsimus on. No on hea, kui nad teevad endale kaie. Sest siis on, noh, vaata, kui tal on konto olemas, kui laps logib sisse kontoga. Loe võib-olla see küsimus. Nii. Sest pärast chati salvestada. Inimesed ei tea, mille see küsimus, mille sa vastad. Jaa, Kaia küsib, et kas õpilased peavad ka keskkonda endale kasutaja konto tegema, et neid ülesanded lahendada. Tegelikult ei pea tegema, nad võivad lahendada nii sama ka ju. Aga lihtsalt probleem on selles, et kui sa oled sisse loginud, siis ta peab su info su kohti automaatselt võtma. Näiteks võtab, et sa automaatselt oled Urmas, nagu praegu Urmas võttis mingil põhjusel. Ma ei kujuta ette, miks. Aga noh, tegelikult peaks olema nii nagu see eri pedagoog meil kirjutab praegu. Peaks tühi olema tegelikult. Ja, et ta peaks tegelikult, ma ei tea, ma teen lahti teise akna, kus ma olen veel sisse loginud, rahvas. Ma teen selle lahti. Nii. Ja pajutan seal, et teadmiste kontroll, liitu õpilane. Võt seal mul ei ole mingit Urmast, või vabandust, et mul Urmas vastu midagi ei ole. Ja siis ma saan küll kirjutada siin oma nime ja koodi. Ma näitan teile kohe. Nii. Õpilasel ka juhtub niimoodi, siis las nad teevad, ma ei tea. See parem teile kirja parem, Marina, pärast uurima, miks see probleem see tekis meil praegu, huvitav. Jah. Nii et näete, nüüd ma tegin selle hoopis teises aknas lahti, kus ma olen sisse loginud veel. Ja siis ma vajutasin liitu õpilane, siis ma võin vabalt oma nime panna siia, koodi ja siis vajutan algus. No ma panengi, ma ei tea, panen nime näiteks Marina. Kood, mis see kood oli meil seal? Et kood on ka vaja ju. Aha, kood on siin. Kohe, kood on siis selline. Algus. Näete. Ja nüüd ta ütleb mulle, et tegelikult see teadmise kontroll käib juba 5 minutit. On ju. Mis on see pealkiri? No ja ma võin hakkada tegema seda nüüd. Noh, või sa panen siin. See on küll teises jäle juures. Rootsi, Lõuna-Eesti, oli Poola. Muide, kui hakkada tegema neid, siis tehke niimoodi, et ärge tehke mingi pikka asja ja siis lõpus üks kontrolli. Jagadage, see on hea nipp, et Marina ütles mulle. Siin on ka väga õigesti tehtud. Väga tihti juhtub niimoodi, et antakse väga pikk tekst lünkadega. Laps peab täitma, ma ei tea, sa 20 lünka enne kui sa tagasi. Parem on see jagada väikesteks juppideks, et siis õigel ajal saab laps tagasi, et ei teki probleeme. See on väga tähtis põhimõtteliselt. Nii, Poola kuningale, paneme siin mingi jama. Panen Saksamaale, kuigi see oli, näetate, ma panin ise selle. Läks valesti. Nii, paneme siin ka tõene kontrolli. Läks õigesti. Nii, okei. Nüüd on nüüd tehtud. Ma peaksin vajutama, on kõik valmis, jah? Noh, nüüd ma olen tubli inimene, vajutanud valmis. Noh, nüüd läks ära, kes asi kõik. Nüüd on see õpetaja käes. Ma nii tahan näha seda. Mis sa siin ikka vaatad? Vaatame küsimusi algul. Ei olnud võimalik leida sisestatud koodile. No äkki te kasutaja panite ikka mõne numbri valesti või? Või tühiku panite sinna vahele? Tühikul kindlasti ei ole vaja panna. Et noh, et ei oska öelda. Näe, Urmas logis välja. Jah. No tegelikult, seda on raske kommenteerida meil. Et tegelikult on hea, kui need vead välja tulevad, siis tegelikult läheb kohe arendajate juurde. Aga me küsime, kes see nimi on, kasutajal nimi. Kas sa olid tühik? Äkki panite kogemata tühiku sinna või pannad või? Aha, et vähemalt me teame. Kui number on õigesti sisestatud, siis sain korduvalt täita.
ei pannud. Ja see on ka praegu niimoodi, et see õppematerjal ei ole tegelikult loodud kontrollimise eesmärgil. Üldse see sisuloome on loodud ikkagi õppimise eesmärgil, et laps saab proovida, õppida ja teha vigu. Kõige tähtsam. Väikele nukrit raal, et kui mina teen valesti, kui ma valesti vastan, nii nagu Jüri tegi, et ta vastas Saksamaale, aga ma teesti näiteks ei mäleta või ma ei tea, mulle tundus, et nagu võib-olla tõesti Saksamaale, et ma võin siis vahetada retraali ja ma uuesti mõtlen, valin ja siis kontrollin, kas nii või naa. Et see on väga mugav, selle kaudu võib õppida. No see nüüd kõik selles, et mis eesmärgil on õppematerjal hakkama looma, on ju. Kui see on ainult kontrollimise eesmärgil, kui ma panin seal ajalugu ja vastikult kontroll, on ju. No siis on loomulikult natukene keeruline seis praegu, on ju. Aga sa näed, mitu korda on laps proovinud tegelikult, et seda ta peab näitama. Ja minu arust aeg. Ja palju aega ta selle peale aeg kulutas. Tegelikult kõik peaks olema kirjas seal, ja et aga vähem või ma tean, et arendajad kindlasti tegelevad sellega. Ja et see on väga oluline. Ja siis ta, kui sa vajutad salvesta, siis ta nagu lähebki süsteemi ära automaatselt. Ja saab ikka uuesti vastata. See ongi, kui õpetajad tahavad saada kontrollimise mehhanismi, siis on sinu vaja teha mingisugune arendus, kui see on väga tähtis õpetajate jaoks. Et lapsel oleks võimalik vastata end üks kord ja aga no ikkagi on jälle jama, et kui sa teed kodus arvutad, aga kes teab, äkki taal on niimoodi, et üks arvuti on kõrvali, teine arvuti on, ja üks on mustand, teine on puhtand, on ju. No ja ikkagi, Et kui seal on võimalik võtta maha need punsid retrai, et ei ole võimalik uuesti teha. Ja selline funksionaal seal on olemas. Huvitav, ei ole nuppu salvesta. Mul on väga raske öelda, mis mõttes te praegu mõtlete, mis nuppu salvestada mõtlete. Kui te loodud objekti teie saa salvestada või kui teie meie objektiga? Pärast vastamist peab olema minust valmis. Valmis peab olema. All peab olema valmis nupp, mitte salvestada, valmis. Siis see vastus läheb õpetajale, midagi pole. Midagi pole. Aga kui uuendada leht, kuitab, proovige uuendagi leht, kas tuleb see nupp alla? Et no ja praegu, kui sa ei näe niimoodi, väga raske on sul kommenteerida. Muidu te võite jagada oma ekraane näidata, aga ma ei tea. Siigi ma kõik toimib, näed. Ei ole aega, võib-olla jääb selleks. Ja teie peate vajutama liitu õpilane. Oh, nüüd ma saan aru. Te algul peate vajutama liitu õpilane, siis kui on test ära teetud, siis vajutate valmis. Oh, jah, te hakkasite kohe tegema. Noh, saad aru. Jah. Niimoodi võib ka teha, aga ainakin asjad õpetaja ei näe. Minu meelest, kui sa oled sisse loginud, see läheb ka vist arvasse või kuhugi süsteemi. Minu meelest nad rääksid tegi arendajad. Nii, siin Marika kirjutab, et e-koolikoodis saab ka Moodlesse üle kanda. Jaa, aga lihtsalt on probleem selles, et matemaatika asjad ei tööta. Need valemid, need digiõppe varamu raames loodud keerulised asjad, kus on matemaatika valemid ja ma tean, avaldiselt ma mõtlen, siis need lihtsalt ei tööta, jaa. Jaa, oot täpselt, jaa. Väljarvatud osalid matemaatika asjad, valemid ja GeoGebra, täpselt õige, jaa. Et muidu Haabis P on ju muudes olemas. Täitsa väga hea kommentaar, Marika. No nii, okei, lähme edasi või tagasi tähendab siia nüüd. Me pidime vaatama seda need tulemusi või? No siin me näeme nüüd, et kes on meil siin, vau, no ikka on tehtud, on ju. Minud värvid, kus juures mina enne isegi. Noh, AB on tubli olnud, näed siin. Maximum score on first attempt, no esimese kohe proovisega parim tulemus. 4.4 ja siin on näha, et noh, kuidas need punktid tulid, on ju siin. Ja. Kasvad arv ka siin on olemas. Siin on keegi kaks korda kasvatanud isegi. Aga siin on olemas, näete, mis materjali kasutati, et kustad ära see asi ja on olemas lae tulemused alla CSV failina. Ja et kui siia vajutada, siis see fail, näete, ma laen alla selle algul. Ja panen siia uue failina. Ja kohe ma avan selle eraldi. Okei? Kus on see mul results? Ma avan selle
Valesti läks. Nii, ma avasin kohe. Ma ei tea, ma avan alati. Nii, ja siin ma jagan kohe seda ekraani nüüd on ja. Results share. Nüüd te näete seda tabelit vist kõik on ja. Siin on näha nüüd need nimed, kes on vasakul pool on ja. Siin on tase olemas. Ma võin pärast kinni panna, kui me hakkame seda üles laadima. Saab nii teha või? Aga kes teab, kes see Mari on? Kes see Aave on? Aavesid on palju maailmas. Mina tean, kes see on, aga ma ei ütle teile. No, ma võime kinni panna ka, aga kuigi see on hilja juba. Võib-olla siin hakkasime pikalt rääkima. Ja. No, igatahes siin on näha, et mis on see tulemus, mitu punkti võib kokku on ja saada. Ja siin on siis, siis need, no, et mis tulemus, kuidas läks. See on praegune, aga... See on praegune case, kuidas see praegu see asju kuvatakse. Aga lihtsalt noh, ma tahan teile öelda, et see asi areneb nii kui nii. Uskugi mind, see asi hakkab arenema ja see sisuloom hakkab ka arenema. Ja see sisuloom hakkab aine mõnusamaks ja mõnusamaks muutuma. Nii, mida ma tahan teile veel nüüd näidata? Nii. Ma mõtlen veel sisuloome all. No ma võib-olla peaks näitama... Küsimusi rohkem ei ole meil. Share. Tuleb tagasi siia sisu loomesse. Et ma vaatan, mul on üks fail, kus ma pain kiirem, see tahan näidata ka. Ei ole vist, jah. Nii. Kui te tahate täitsa nullist luua õppematerjali, et ma arvan, et no, leida materjali oskate. Panete siia näiteks minu nina, panete otsi. Näete, leiate nina. Ja siis saate, näete, Katriin Kütt oli nii hea inimene, et tegi meile valmis nina. No. Ja siis on siin mingisugud asjad huvitavad. Noh, näed, haistmissibul ja siin on mingi teine sibul veel või? Ei, see ei ole. See on retseptor nüüd. On, ja siin on kolmas asi. No, näete, noh, siin saab otsida, aga noh, aga neid asju, no mida rohkem me teeme, seda rohkem me tekib siia. On, ja. Ootan, vaatame, keegi mida küsis meil chatis ka. No. Kohe tuleb see chat ette. Ma ei saa aru, miks see nii kaua aega võtab. Oota nüüd. Kas juhend on ainult eestikeelne? Mida te mõtlete juhendi all? Seal põhimõtteliselt osa asju, vaatame kohe. Te mõtlete need tekstid võibolla. Kui mõtlen lisa sisu on ja... Üldiselt on plaan siia sisuloomesse luua... avaleht, kus on olemas kõik need populaarsemad mallid ja on olemas populaars ja on olemas näited. Ja et siia, et meil on plaan arendajatega selle koostööd teha selle asja raames, et avalehel oleks teil mugav kohe, et teed lahti ja siis sul on kohe populaarsed mallid, vajutad sinna näiteks tekstlünkadega plärsti. Ja siis sul on kohe näited on ju. Ja siis valid selle näite, mis sul on nagu stiili poolest meeldib. Ja nagu te nägite, kui sul on olemas näide juba, siis sellest koopia tegemine on paar klikki ja sul on valmis asja. Noh, põhimõtteliselt. Aga noh, nii kaua kui seda ei ole, on ju, siis te peate selle sisu, nagu kui tahate ise lisada selle sisu, siis te peate siit otsima selle asja. On ju. Näete, noh, ongi näete, fill in the blanks on tekst lünkadega. On ju. Noh. Et course presentation ongi see presentatsioon. No jällegi, me ei jõua täna kõiki neid asju läbi näidata. Võib-olla võtaks mingi lihtsa asja, ma ei tea, Marina, mis sa arvad? Võib-olla... No okei, okay, jah, ei on kõige lihtsam, aga võtame võib-olla... Kõige lihtsam on võtta ikkagi kellegi asi, mis on loodud juba. Siis, ja sa vaatad, kuidas ta töötab, on ja kuidas see funksioneerib. Näiteks tekst lünkadega, et kuidas on see loodud, disainitud, on ju. Ja mina ütlen ausalt teile, mina nullist asju ei loo. Ja kui me tegime digiõppevarama projekte, mina ka, no alguse tegid nullist, aga pärast alati võtsid juba oma objekti, sa teadsid, et sulle struktuur sobib, sa võtsid selle ja siis kustasid ära neid, mis on vaja, asendasid uute tekstidega ja salvestasid uue failina, on kõik. Et mina nagu ei teinud niimoodi, et kui on teile vaja tekst lünkadega luua, siis võtta kellegi oma, saate kohe aru, on ju. Võtke niimoodi, et ühes aknas on lahti see
tekstlünkadega nii-öelda versioon, kuvamise versioon, aga teises aknas on sul see muutmise nii-öelda versioon. Ja siis sa näed aru, et see tekst, mis on tärnide vahel, et see ongi see, mida tuleb nagu vastata siis, see nagu ongi tühikuks muutuv. Noh, sa ise saad aru, on ju. Või võtad näiteks kellegi see multiple choice test, on ju. Mis on see? Kus on multiple choice? Vaata, ma otsin kohe. Või multiple, näed, multiple choice näed. Et kui et sa võtad kellegi oma, noh, sa saad kohe aru, et mis on see küsimus, mis on see vastuse variandid, siis sa muudad küsimuse ära, vastuse variandid muudad ära. Ja lihtsalt vaatad, kus on õige, kus on vale ja nii kõik, on ju. Aga põhimõtteliselt, kui siin vajutada detailid, enne vaata, hop, detailid, siis siin põhimõtteliselt võib demo vajutada. On ju, noh, siis ta näitab siin, aga see on inglise keel ainukesi. No, aga ta näitab teile siin variante, noh, kuidas see välja näeb, on ju. No siin on muud asju ka, on ju, aga põhimõtteliselt see keskmine on see, mis meil huvitab, on ju. Oh, very dark purple, check, no vedas see kord, on ju. Ja, nii et see läks niimoodi, nii. Kas siin ka reuse töötab? Vajutame reuse siin. Näete, siin kopit ei ole. Siin on, kuulitab, kas see kopi on ainult meie keskkonnas siis või? Kas siis on meie arendajad teinud vahepeal siuks asja või? No, respekt nendele, ma ei saa midagi öelda. Sest see hiljuti tekkis, ma ei ole veel ise kasutanud seda, mis ma täna näitasin teile. Ja see lihtsalt kopid kuhugi. See ja tõesti respekt, ma ei saa midagi öelda. Jah, et näete, siin ei saa seda. Siin saab ainult allalaadida. Jah, nii. Aga meie keskkonnas saab lihtsalt kopi teha. Nii et, hakkake tegema neid, hakkake avaldama neid seal sees, on ju. Ja siis saab hakata kopid tegema igasuguseid, jah. Ja siis siin kindlasti sisuloomesse tekib ka see, mis ongi sorteerimine ja otsimine ka mingi teiste printsiipide järgi, mida ainult sõna järgi, on ju. Et see ka kindlasti tekib, on ju, Marina, see loogika siin olemas. Ja. Et noh, siin on näitad, noh, põhimõtteliselt kasutada, kui vajutad siin. Ja ongi kõik valmis. Näete, pead kirja, paned siia pealkirja kirja, tahad, paned pildi või video, näete, on ju. Ja siin tuleb küsimus, näete, siin tuleb küsimus mingisugune. Ja siin tuleb vastuse variant, esimene vastuse variant, teine vastuse variant ja lisa vastuse variant. No ja ära unusta, et õige ka mingit valida. Ja põhimõtteliselt ei ole midagi keerulist, ongi salvesta. Näiteks sellise asja tegemine ei ole üldsegi suur probleem, on ju. No. Huvitavaks läheb siis, kui sa hakkad mingid valemid kirjutama siia. Näiteks, sul on vastuse variant mitte X, vaid X ruut. No jah, no selle ma näitan ka nüüd ära, kuidas valemid kirjutada. Kui oskad, siis võid panna peast. Ainu kasi, kõik valemid tuleb kirjutada näiteks topelt dollari märkide vahel. Ja. Näiteks, kui tahad X kirjutada, paned kaks dollari märki, X, kaks dollari märki. Nüüd see ei ole lihtsalt X. See on see õige X, see, mis matemaatikudele sobib, saate aru oma loogikast. Nii. Aga kui tahad millegi keerulisemalt kirjutada, siis sul muud ei ole, kui vajutada lisa matemaatiline valem, siis nüüd ta logib selle sisse. Ja see on no, nagu põhimõtteliselt Wordis põhimõtteliselt. Näiteks paned siia mingi murru fraction 1 ja 2. Ütlen ausalt, näete, all ta kuvab ka. Ütlen ausalt, kui ma lõin neid materjale, kuulitage ette, mul oli mingi 2 kuud, kus ma muud teinud käin lõinud materjale. Loomulikult olid mul need asjad juba, kuidas murdu kirjutada mul peas. Ma ei kasutanud seda sisestamist niimoodi, nagu praegu sisestan. Ma panin ikka, noh, kirjutasingi niimoodi. 2 dollari märki, kalt kriips, frak, 1, 2, juhu, kõik valmis. Ja teine asi, mul oli üks Wordi fail, kus olid murrud, ma tea, juured, süsteemid, integraalid, piirväetsed. Mul olid kõik mallid valmis tehtud. Ja kui ma teadsin, et mul vaja süsteemi, ma kopisin selle, panin vahele 2 dollari märgi vahele, noh, 2 dollari märki, tuleb valem 2 dollari märki ja lõpus on ju. Ja siis ma lihtsalt teadsin, noh, et jällegi, mitte A plus B, vaid näiteks C plus D ja nii edasi on ju. Et mul oli lihtsalt loodud see fail, noh, fail praegu okei, okay. Näete, nüüd tuleb see 1/2. Näete, ta ei tule siin dollari märkide vahel, nüüd on see süsteem muutunud, nüüd ta tuleb natuke teistmoodi, aga dollari märgid ka töötavad. Ja. Aga nüüd me vähemalt näeme, et kus on see valem, nagu noh, näete. Ja. Oli küsimusi? Okei, okay. Võtame. Kas me saame kiiresti selle ära salvestada või? Et, kus on X? Ma panen niimoodi.
kus on X ja pealkiri, leia X. Ma panen mingisuguse. Ma teen kiiresti. Lahenda ülesanne. Nii, lahenda ülesanne. Ma teen kiiresti. Ma teen kiiresti valmis selle asja. Näete? On ju ilus. Leia X. Kus on X? Siin on X. Kontrolli. Tubli. Istu. Viis. No nägite, et see X ongi, peab olema, X peab ilus olema. Ei saa panna niimoodi lihtsalt X-i. Nii, nüüd on küsimusi seal. Vaatame. Laura siin räägib meile seda, et paneme siia veel viimased küsimused. Varsti hakkab meie seminar lõppema. Jah. Mul oleks meie seda, et see seminar ei ole lõputu. Jah. Kas loodud materjalist saab printida? See on... No veebilehena saab küll. No jah, alati saab välja printida selle, jah? Jah, aga... Aga lihtsalt ei ole sellist mugavad, et nuppe, et tee see PDF-iks. Seda küll ei ole, aine. Aga no alati saab printida, jah? No alati võib need asjad välja lõigata ja siis nagu siis välja printida eraldi failidena. No võib küll, jah. Ainukene asja, et interaktiivsus puudub. Jah. Lapsi saa ise tagasi, et paber kahjuks ei anna sulle, et võtad, see oli õige või toi vale. Et siuki kiire ülevaade teile sisuloomest. Ma ei tea, kui teete, kas sellest oli kasu või ei olnud teile kasu. Ma ise kasutan nüüd ausalt neid asju. Ja. No ei ole küsimusi või? Kui küsimused puuduvad, siis tagasi seda. No, Marjan oli ikka kasu. No, jah, Marjan. Väga hea. Ja, eks me teiega räägime eraldi. Ülle ütleb, et jah, okei. Jah, no siin on vaja hakata natukene nokitsema. Sa pead nokitsema natukene. No. On loomulikult hea, kui keegi on inimene, kes on seda juba kasutanud, siis läheb lihtsalt kiiremini see asi. No. Jah. Et ma ise kasutan nüüd ausalt, ma panen vahele, eriti kui sul ei ole matemaatika valemeid neid vaja sisestada, siis on sul lihtne, saad ka moodlesse panna ja nii edasi. Aga nüüd ausalt, kõik need GeoGebrad, kõik need töötavad, GeoGebra on üldse puhas Eesti arendus. GeoGebrad originaalses H5P malides ei olnudki tegelikult. See on puhas tegelikult Eesti arendus, Eesti arendajate tehtud. Ja. Kas sisu loomes loodud materjalid koolikotti saab panna lisada? Minu teada hetkel ei saa, aga jällegi võib-olla Laura oskab öelda, aga minu meelest see varsti tekitakse see lahendus. Ja see peab tekkima. Ja siis ei pea seal teadmiste... Liisa olen, et ma kommenteeriks seda. Hetkel ja lihtsal moel ei saa sisuloome ülesandeid e-koolikotti panna, aga saab panna lingi. Et selles mõttes ikkagi koolikotti saab panna. Aga ta lihtsalt ei kuvata ilusal moel nagu välja. Aga minu teada ta ikka vist peaks kunagi juhtuma niimoodi, et ta läheb. Ja just. Ja. Et need arendused tulevad, arendused lähevad. Ja eks järgmiseks õppeaastaks, ma arvan, on juba see asi juba kõvasti edasi arenenud. Me väga loodame vähemalt selle peale. Endal ka oleks mugav kasutada seda asja. Anja. Aita teile ka. Hea tagasi side eest. Ma arvan, et algus on tehtud. Vähemalt nägite, kuidas see asi käib. Ja kõige kihvtim on see, et ikkagi, otsige, vaadake, digi juba varem materjale. Ja te saate sealt ju, vaevake keemia on välis huvitada asju, see on tegelikult kõik loodusained gümnaasium on kaetud nende asjadega ja te ei pea need asju kasutama samasugusel kujul. Ma veel räägin, et põhimõtteliselt need enamus materjalist on võimalik alla laadida ja panna uuesti üles ja muuta need. Ja. Järgvaatamise link tuleb. Tuleb. Tuleb kindlasti. Hakkame kohe salvestama YouTube'i. Okei, head inimesed. Ma tänan teid. Olge tublid. Ja ära unustage, et meie õpilased vajavad meie toetamist. Ega nad ise asju selgeks kahjuks ei saa. Olge tublid ja terved. Kõik head.